frégate la sérieuse. Oh, la plainte du capitaine. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. Elle avait, au soleil levant, toutes les couleurs de l'agate. Ses voiles luisaient le matin comme des ballons de satin. Sa quille mince, longue et plate, portait 2 bandes d'écarlate sur 24 canons cachés. Ses mâts, en arrière penchés, paraissaient à demi couchés, 10 fois plus vives qu'un pirate. En 100 jours du Havre sur Rade, elle nous emporta souvent. Qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent. Brest vante son beau port et cette rade insigne où peuvent manœuvrer 300 vaisseaux de ligne. Boulogne, sa cité haute et double, et Calais, sa citadelle assise en mer comme un palais. Dieppe, son vieux château soutenu par la dune, ses baigneuses cherchant la vague au clair de lune, et ses 2 monts en vain par la mer insultée. Cherbourg a ses fanaux de bien loin consultés, et gronde en menaçant Guernsey la sentinelle. Debout près de Jersey, presque en France ainsi qu'elle. L'Orient, dans sa rade au mouillage inégal, reçoit la poudre d'or des Noirs du Sénégal. Ses malots dans son port tranquillement regardent 1000 rochers debout qui lui servent de garde. Le Havre pour parure ensemble et pour appui, Notre-Dame de Grâce y enfleure devant lui. Bordeaux, de ses longs quais parés de maisons neuves, porte jusqu'à la mer ses vins sur 2 grands fleuves. Toute ville à Marseille aura droit d'envier sa ceinture de fruits, d'orangers, d'oliviers. D'or et de fer Bayonne en tout temps fut prodigue, du grand cardinal-duc La Rochelle à la digue. Tous nos ports ont leur gloire ou leur luxe nommé, mais Toulon a lancé la sérieuse en mer. La traversée. Quand la belle sérieuse pour l'Égypte appareilla, sa figure gracieuse avant le jour s'éveilla. À la lueur des étoiles, elle déploya ses voiles, leur cordage et leur toile, comme de larges réseaux, avec ce long bruit qui tremble, qui se prolonge et ressemble au bruit des ailes qu'ensemble ouvre une troupe d'oiseaux. Dès que l'ancre dégagée revient par son câble à bord, la proue alors est changée selon l'aiguille et le nord. La sérieuse l'observe, elle passe la réserve et puis marche en conserve avec le Grand Orient. Sa voilure toute blanche, comme un sein gonflé se penche. Chaque mât, comme une branche, touche la vague en pliant. Avec sa démarche leste,
Elle glisse et prend le vent, laisse à l'arrière l'Alceste et marche seule à l'avant. Par son pavillon conduite, l'escadre n'est à sa suite que lorsque, arrêtant sa fuite, elle veut l'attendre enfin. Mais, de bons marins pourvus, aussitôt qu'elle est en vue, par sa manœuvre imprévue, elle part comme un dauphin. Comme un dauphin, elle saute, elle plonge comme lui, dans la mer profonde et haute, où le feu s'entalme à lui. Le feu serpente avec grâce, du gouvernail qui l'embrasse, il marque longtemps la trace, et l'on dirait un éclair, qui, n'ayant pu nous atteindre, dans les vagues va s'éteindre, mais ne cesse de l'éteindre, du prisme enflammé de l'air. Ainsi qu'une forêt sombre, la flotte venait après, et de loin s'étendait l'ombre de ces immenses agrès. En voyant le Spartiate, le Franklin et sa frégate, le bleu, le blanc, l'écarlate de 100 mâts nationaux, l'armée en convoi remise, comme en garde à l'Artémise, nous nous dîmes, c'est Venise qui s'avance sur les eaux. Quel plaisir d'aller si vite et de voir son pavillon, loin des terres qui l'évitent, tracer un noble sillon. Au large on voit mieux le monde, et sa tête énorme et ronde, qui se balance et qui gronde, comme éprouvant un affront, parce que l'homme se joue de sa force, et que la proue, ainsi qu'une lourde roue, fend sa route sur son front. Quel plaisir, et quel spectacle, que l'élément triste et froid, ouvert ainsi sans obstacle par un bois de chêne étroit. Sur la plaine humide et sombre, la nuit, reluisait dans l'ombre des insectes en grand nombre, de merveilleux vermisseaux, troupes brillantes et frivoles, comme un feu follet qui vole, ornant chaque banderole et chaque mât des vaisseaux. Et surtout la sérieuse était belle nuit et jour. La mer, douce et curieuse, la portait avec amour, comme un vieux lion abaisse sa longue crinière épaisse, et sans l'agiter, il laisse se jouer le lionceau. Comme sur sa tête agile, une femme tient l'argile, où le jonc souple et fragile d'un mystérieux berceau.
sa peau hautaine, je ne m'absentais jamais, car, étant son capitaine, comme un enfant je l'aimais. J'aurais moins aimé peut-être l'enfant que j'aurais vu naître. De son cœur on n'est pas maître. Moi, je suis un vrai marin. Ma naissance est un mystère. Sans famille et solitaire, je ne connais pas la terre, et la vois avec chagrin. Mon banc de quart et mon trône, j'y règne plus que les rois. Sainte Barbe est ma patronne, mon sceptre et mon porte-voix, ma couronne et ma cocarde, mes officiers sont ma garde. À tous les vents je hasarde mon peuple de matelots, sans que personne demande à quel bord je veux qu'il tende et pourquoi je lui commande d'être plus fort que les flots. Voilà toute la famille, quand mon temps il me fallait. Ma frégate était ma fille. Va, lui disais-je. Elle allait, s'élançait dans la carrière, laissant l'écueil en arrière, comme un cheval sa barrière. Et l'on m'a dit qu'une fois, quand je pris terre en Sicile, sa marche fut moins facile. Elle parut indocile aux ordres d'une autre voix. On l'aurait cru animé. Toute l'Égypte l'a pris, si blanche et si bien formée, pour un gracieux esprit des Français compatriotes. Lorsqu'en avant de la flotte, dont elle était le pilote, doublant une vieille tour, elle entra sans avarie, au cri Vive la patrie, dans le port d'Alexandrie, qu'on appelle à Bourg-Mandour. Le repos. Une fois, par malheur, si vous avez pris terre, peut-être qu'un de vous, sur un lac solitaire, aura vu, comme moi, quelques signes endormis, qui se laissaient au vent balancer à demi. Sa tête nonchalante, en arrière appuyée, se cache dans le plume au soleil essuyé. Son poitrail est lavé par le flot transparent, comme un écueil où l'eau se joue en expirant. Le duvet qu'en pensant l'air dérobe à sa plume, autour de lui s'envole et se mêle à l'écume. Une aile est son coussin, l'autre est son éventail. Il dort, et de son pied le large gouvernail trouble encore, en ramant, l'eau tournoyante et douce, tandis que sur ses flancs se forme un lit de mousse, de feuilles et de joncs, et d'herbages errants, qu'apportent près de lui d'invisibles courants.
combat. Ainsi près d'Abouki reposait ma frégate. À l'ancre dans la rade, en avant des vaisseaux, on voyait de bien loin son corset d'écarlate s'émirer dans les eaux. Ses canots l'entouraient, à leur place assignée. Pas une voile ouverte, on était sans danger. Ses cordages semblaient des filets d'araignées, tant ils étaient légers. Nous étions tous marins, plus de soldats timides qui chancelaient à bord ainsi que des enfants. Ils marchaient sur leur sol, prenant des pyramides, montant des éléphants. Il faisait beau. La mer, de sable environné, brillait comme un bassin d'argent entouré d'or. Un vaste soleil rouge annonça la journée de 15 thermidors. La sérieuse alors s'ébranla sur sa quille. Quand venait un combat, c'était toujours ainsi. Je le reconnus bien et je lui dis « Ma fille, je te comprends. Merci. » J'avais une lunette exorcie aux étoiles. Je la pris et la tins ferme sur l'horizon. 1, 2, 3, j'ai 13 et 14 voiles. Enfin, c'était Nelson. Il courait contre nous en avant de la brise. La sérieuse à l'ancre, immobile s'offrant, reçut le rude abord sans en être surprise, comme un roc un torrent. Tous passèrent près d'elle en lâchant leur bordée. Fière, elle répondit aussi 14 fois, et par tous les vaisseaux elle fut débordée. Mais il en resta 3. 3 vaisseaux de haut bord. Combattre une frégate. Est-ce l'art d'un marin? Le trait d'un amiral? Un écumeur de mer, un forban, un pirate, n'est pas agi si mal. N'importe. Elle bondit dans son repos troublé. Elle tourna 3 fois, jetant 24 éclairs, et rendit tous les coups dont elle était criblée. Feu pour feu, fer pour fer. Cibouleuses enchaînées fauchaient des mâts énormes, faisaient voler le sang, la poudre et le goudron, s'enfonçaient dans le bois, comme au cœur des grands ormes, le coin du bûcheron. Un brouillard de fumée où la flamme étincelle l'entourait, mais le corps brûlé, noir, écharpé, elle tournait, roulait et se tordait sous elle, comme un serpent coupé. Le soleil s'éclipsa dans l'air plein de bitume. Ce jour entier passa dans le feu, dans le bruit. Et lorsque les nuits vinrent sous cette ardente brume, on ne vit pas la nuit. Nous étions enfermés comme dans un orage. Des 2 flottes au loin, le canon s'y mêlait. On tirait en aveugle à travers le nuage. Toute la mer brûlait. Mais quand le jour revint, chacun connut son œuvre. Les 3 vaisseaux flottaient dématés, ici là, qu'ils n'avaient plus de force assez pour la manœuvre. Mais ma frégate, hélas, elle ne voulait plus obéir à son maître. Mutilée, impuissante, elle allait au hasard. Sans gouvernail, sans mât, on eût pu reconnaître la merveille de l'art. Englouti à demi, son large pont à peine, s'affaissant par degrés, se montrait sur les flots. Et là ne restait plus, avec moi capitaine, que 12 matelots. Je les fis mettre en mer à bord d'une chaloupe, hors de notre eau tournante et de son tourbillon, et je revins tout seul me coucher sur la poupe, au pied du pavillon. J'aperçus des Anglais les figures livides, faisant pour s'approcher un inutile effort, sur leurs vaisseaux flottant comme des tonneaux vides, vaincus par notre mort. La sérieuse alors semblait à l'agonie. L'eau dans ses cavités bouillonnait sourdement. Elle, comme voyant sa carrière finie, gémit profondément. Je me sentis pleurer, et ce fut un prodige, un mouvement honteux. Mais bientôt, l'étouffant, nous nous sommes conduits comme il fallait, lui dis-je. Adieu donc, mon enfant.
plongea d'abord sa poupe et puis sa proue. Mon pavillon noyé se montrait en dessous, puis elle s'enfonça tournant comme une roue, et la mer vint sur nous. Hélas, deux mousses d'Angleterre me sauvèrent alors, dit-on, et me voici sur un ponton. J'aimerais presque autant la terre. Cependant, je respire ici l'odeur de la vague et des brises. Vous êtes marin, Dieu merci. Nous causons de combats, de prises. Nous fumons et nous prenons l'air qui vient au sabord de la mer. Votre voix m'anime et me flatte. Aussi je vous dirai souvent qu'elle était belle, ma frégate, lorsqu'elle voguait dans le vent.